Eesti on nii eluasemelaenude kui ka ettevõtete laenude intressidega euroala tipus. Eesti Panga hinnangul on põhjuseks meie väike turg ja suuremad riskid, mis seonduvad inimeste vaesuse ja agressorriigi Venemaa lähedusega. Eluasemelaenude intressimäär saavutas teises kvartalis viimase 14 aasta kõrgeima taseme. Intressimäär 5,12% on rohkem kui 3% kõrgem kui eelmise aasta teises kvartalis. Peamine panustaja laenuintressimäärade kasvu on olnud ikkagi muutunud Euroopa Keskpanga rahapoliitika, mida tehakse siis sellepärast, et liig kiiret hinnakasvu pidurdada. Selle tagajärjel on tõusnud Euribor ja Eestis väga paljud üle 90% kodulaenudest on seotud Euriboriga. Kui me võrdleme eluasemelaenu intresse Baltikumi üleselt, siis need on sarnased. Need, kes võtavad endale praegu eluaseme laenu, siis nad arvestavad, hakkavad laenu tagasi maksma intressiga, mis on ligi lähedane siis 6%. Eesti on koos Läti ja Leeduga eluaseme laenude intresside poolest euroala tipus. Keskmine intressimäär oli euroalal juunis 3,69%. Seejuures on Eesti eluaseme laenud olnud viimased 7 aastat euroala keskmisest kõrgema intressimääraga. Konkurents laenuturul on meil mõnevõrra madalam. Meil on väiksem turg, meil on siin tegutseb vähem pankasid. No teine põhjus näiteks on see, et raha hind pankadele endile on mõnevõrra kallim meil. See võib olla seotud näiteks sellega, et Vene naabrusega ja Venema agressiivsusega. Ja noh, kui me võrdleme paljude Lääne-Euroopa riikidega, siis meie sissetulekud on endiselt mõnevõrra madalamad. See risk, et inimene jääb oma kodulaenuga hätta, on võibolla mõnevõrra suurem ja siis pangad võibolla hinnastavad seda riski nagu sinna intressi marginaalin mõnevõrra sisse ja seda on marginaal kõrgem. Ettevõtetel antud laenudu puhul on Eesti intressimäärad euroalal lausa esikohal, olles mitme protsendipunkti võrra suuremad nii euroala keskmisest kui ka kõige madalamate intressidega Belgiast. Pankade enda finanseerimise kulu Eestis on ju läinud kõrgemaks, kuna nagu riskipreemiat nii-öelda asudas väikses sõja või rinde riigi lähedal ebalikviidsel Balti turul, siis kõikide pankade raha hind on läinud natuke üles pole küll ja see peegeldub ka marginaalis. Võib-olla siis Belgia ettevõtted olles nagu pikem ajalooga on keskelt läbi turu peal mõnevõrra vähem riskantsed kui ikkagi selline 30 aastat vanas Eestis olevad toimetavad 10-20 aastat vanad ettevõtted.